Her zaman arkadaşlar maske deniyoruz minik. Çıkaralım bakalım. Çok beklemiştiniz. Ben de yapayım dedim. Biraz sıkalım. Şöyle tatlı mı tatlı maske. Şöyle maske. Bu maskelerden beğenin. Ben arkadaşlar yapıştırıyorum. Konumu beğenin. Yoksa sizi çok kötü bulurum. Arkadaşlar duydunuz. Videomu beğenin. Bye bye. Daha devam var. O zaman da mor renkli yaparım maskemizi. Bye bye.